Hi, my name is Hysong, and welcome to my Traeger Grill store. If you're here watching this video, it's you're out there for a grill. But are you here for a grill, or are you here for the best grill in the market? Because that's what we have. We have a grill that's easy to use, is convenient, will give you the best tasting foods, and at the end of the day, you can clean it like that. So, first of all, you open your grill, you fill it up with pellets, fire that grill, and toss in your favorite ribeye or even a full chicken. After your meal, after eating this savory, perfect cooked meal, all you have to do is open the grill, let it cool, and just vacuum up the ashes. It's that simple. So take the challenge today. Take one of our grill homes for 30 days, and if you don't like how it works, bring it back, I'll buy it from you. Alvin Hysong, I guarantee it. Hola, mi nombre es Alvin Hysong y bienvenido a mi tienda de Traeger Grills. Si estás en la búsqueda de un grill, has llegado al mejor lugar, porque nuestros grills son especiales, son los mejores en el mercado. Nuestros grills son muy fáciles de usar, muy convenientes, hacen la mejor comida y al final del día muy fácil de limpiar. Así que trae tu grill, ábrelo, tiras las medias de madera y prende tu grill. Tira tu mejor carne y tu mejor pollo. Muy fácil, muy conveniente de usar, y al terminarlo todo, solo lo que tienes que hacer es esperar que se enfríe y con una aspiradora limpiarlo. Así de fácil. Llévate tu grill hoy a tu casa y tenlo por 30 días. Después de 30 días, si no estás convencido que te has comprado el mejor grill, tráelo de vuelta y yo te lo compro personalmente. Muchas gracias y bienvenidos a Traeger Grills. Te espero.